blouse mo, Amari Alma. Nanggata nga may tikas ta blouse. Ginatang ko iti online, Mare. Aya, Wen, kita kat mayat ti disenyo na. agorderak tumamad. Ay, katwan mat namin, Amare. Iso ti uso ita. Online shopping. Iso nagpagatangak iti touchscreen a cellphone ko, Mare. Isan ko ti link ti online store nagorderak. Tagorder ka mat, Mare. Pilyom tay kapadpada ti blouse ko. Tapno agpada tanto. Isuot tanto no mapanta makijenda. Isend mong arudan ti link. Tapno maka-order akong, Mare. Nakitak nga agsasaruno ti nag-deliver iti ayan nyo, Mare Carmela. Agasam ngay day, chay. Uwan nga rod, Mare. Nagparta kasin mang padagiti order ko. Agraman to'y blouse ko, Mare. Kaano lang in-order ko. Kunak to mga mingkod ka, Mare. Adda pagmayatan ti online shopping. Nalaklaka, kan itulod da pa'y iti ayan mo. Uwan nga rod, Mare. Kita maakit ado pa iti on the way nga order ko, Mare. Ay, nawaw. Agasam man, tasa nga pulo nga order mo, Mare. Anyangay mo dagita. Sapatos kan pantalon, Mare. Nakasale na nga men, kan agpapada nagpipintas. Ay, nasaan na ka makapili? Iso nga in-order ko amin na klase. Anya? Mangan kan lakay. Dahito, ti pasidam kanya, Carmela bakay. Bulbulong man eh. Iso laang matiadda lakay. Ang damot tintig ko ang maigatang iti masida. Ay, pasensya kan alakay. Adda nga min tinay-deliver nga order ko itay. No kasta, imbayad mo, iti in-order mo, iti online, ti kwarta nga igatang mo kuma, iti sidain kayo. Sukatak tumat laang. Agasim man dayta. Naadik ka mo iti online shopping. Unti mo maigatang iti sidain kuma, ibayad mo pa yun, iti order mo. Sukatak kunak lang arudan. Kontrolam ko nga mo ito ata na yun. Inaldaw mo ito nga dati umay agidil-deliver dito balay. Neng, kunak man nung naglugan ka, ina, anak ko. Saan tatang? Magmagnak ama pa niti pagadalan. Ay nawaw, kit mo anday iti pagadalan anak. Anusan tatang? Anyangay nga rod. Ang damo timbati ka pagplaytam kininanang mo anak ko. Nasaysayat ka no magmagnaak, tapno makatipid tayo, tatang. Anya, amangan man no isumanin ti imbayan na iti order na iti online. Mano ka ditintad yo, tatang? Intad ko ti allowance mo para ita allowance anak ko. Talaga sana mapagbagaan day nga inama. Apay ngamin nga gatangan yo iti touchscreen a cellphone, tatang. Una, tako na nang usarin na iti trabaho na. Jakam mo, pag online shopping na lagayang. Apay man adi mo inikkan ti anak tayo iti pagplete na bakit? Unay kan, Juan. Awan kunak lang arudan. No kasta, naibusan ti kwarta nga impagam ko ka? Adapay laang nang usarak. Ay na, wow. Iso may lagayam ana ibus adagos. Taado magayam manin ti order mo ana i-deliver. Kasano nga rodan dahi ta? Awan ti pagplete tanak ta. Ay katanusan na ti magmagnaa. Da kaminto pa ini. Uray adayo anusan mi mat. No kayat ni ina ti makaadal, anusan na Amumot a babae ti anak ta. Delikado mo, ano magmagna amay may sana. Dahi ta nga online shopping ti isardeng mo. Nalawag ka di bakar? Na, adapay ti order ko asan na deliver. At dalaang ti maranaak nga gi-deliver dito balay. Unong mangibog kaw itinagan mo di taruar. Talaga ang makangag ka anak, Carmela. Umulod akman pa iti sangaribom dita na. Ay, nawaw. Naibo sa dagos ti bayad tinatengyaw, anak kaw. Awan nga roda na. Awan pa yun ti pagpliti tapo ko. Anya, nangus-usaran no aya iti kwartayaw. Naalig ngaminan da sawa kiti online shopping na. Mairaman pa yung dalawas ni Ina. Ken pangkusina mi kuma.
Ay, kat bagbaga ang ngamin ti asawa, maanak ko. Wala na, binagbaga ako ni tay. Anya ngamin ti gatgatangan na iti online, aya. Lupo, sapatos, jak amu ti tagduman. Nariga ti agsapol iti kwarta. Iso asursurwan ko man ni Carmela ti agtipid. Saan mo't adakas ti online shopping? Ngamno amuna asaan mo't unay akasapulan. Di na ko man gatangan. Ibagak to kang kuana na. Mabit lang ang anak ko. Taalaak ti kwarta abulbuludam. Lakwan nakman iti SIM card, Mari Alma. An-anon ti SIM card, Mari Carmela? Sukatak ti cellphone number ko iti online shopping account ko. Uray tinagan kan address ko, Mare. Sukatak matlaang. Masapol ay Mare. Kasano nga'y ma-deliver ti rider ti order mo no sukatam tinagan kan address mo? Basta, makaamuditan, Mare. Makaungat nga minan ni Juan Kanyak. Sapay adupay ti saan ko anay order. Anya? Ay na Mare, no makaungatan ti asawam, isardeng mo pa'y lang. Amangan nga min no dakkel matpima ng ti gastos mo iti dayta nga online shopping. Sayang mat dagiti na i-add to cart ko no saan ko agatangan, Mare. Ay na Mare, huston. Amangan no dayta pa'y ti pagapaan nyo iti asawam. Naimbag ta simbang petkan, Juan. Apay ka di. Pinautangan na kakadini nanang. Sa nga ribo laang ti pinulod ko. Apay adi mo pala inaramid ali maribo ngay. Anya? Adamat gayam kwarta ni nanang mo. Wen tadating pauit ni manang kang kuana. Ngam kababain mo't ano utangag ami. Sana bali, tawan pa'y mat siguro ti pangusaranda. Uray no awan pa'y pangusaranda. Jak kaya tumutang iti dakkel bakit? Ambangan no jak tumabayada. Itid mo karudan kanyak ti sangaribo a binulod mo. 500 lang tinagbatay. Intid ko kiniina ti 500 itay. Sige. Mudto yan, taidulin ko pa'y laang. Ay nawaw, anya ter aramidam dito tersenak, Mari Carmela. Ay, ludan nakman, Mari. Tanay, saan ko matan ang ma-open ti online shopping account ko? Naibos nga minang ti load ko. Kan sikaman pa'y ti mang-receive iti order ko. Anya? Ni, apin ni asyak, Mare. To'y address nga min ti tersenam ti inkargak, Mari. Marcela, ti inusar ko anagan. Sikan ti makaam mo, ah. Ay, di ka agar aramid, Mari Carmela. Ay, ala ka din, Mari. I-receive mo laang mat. At to'y ti bayad ko. Amangan mo't no saan mo akwarta da ito'y, Mare. Ay, nakadulakit din asalsalud-sudam, Mari. Basta i-receive mo. Awanan ti ado asao. Ay, diyak kaya ti mairamraman, Mare. Relax ka ka di nga min, Mari Alma. Ay, nawaw. Ibati kong ti bayad ko. 400 plus dayjay, Mari. Kanday to'y anamber ti ludam. Alaam tong ti sukli ti order ko. Ta iso dayjay ti bayad ti load, Mari. Ay, nawaw. Uraya ka, Mari. Di mo liplipatan, Agawid ako, ang tama ka no sapsapulan nak ti asawa. Carmela, sa dino tinagapom? Ha? Apay nga itilikudan ti balay tinagdalanam Ay, kuha nga min lakay. Anya tinagapom ko na. Kuha. Saan ba't amasapul amaamuam lakay? Ni ina, simbangpet ka din? Awan pa'y. Naglisi ka nga ro di tadalan ko. Tamang isaganak iti merienda na inton sumangpet. Mabiglaan bakit? Ada ka di pa ibagam? Sa dino tinagapom ko na. Agkalkaling itang kamay. Kang kasla agnir-nervyos ka pa yan. Iti ayan ni Mari Alma tinagapwak. Agkaling itanda tao at nakapudpudot maitlakay. Naibos magaya man ti asukar bakit? Awan ka din? Wag. Mutoy pa man timpaggam ko kwarta ka. Tama pa na gumata. Ay nawa, sa pulo na ba't adangos? Sana pa nakadiskitam iti isukat ko kit. Apa di ka mutin sumong bat bakit? Sa dino nga minan, tinangidulinak iti day dya kwarta. Las day jayin a kwarta tayo bakit?
Jak malagi panlakay. Anya? Aguray, lagi pagpay. No jak malagip. Sa pulag to inton madamdama. Adalaang dita na jak kwarta. Anya? Sa pa'y makakapi akong dyan? Anya ti umay mo gatangan, pare. Mabaling ka diti umutang, mare. Anya ti utangang. Sa nga kilo nga asukar ko, ma. Umay ko bayadan, no, mabirukan ni Carmela ti kwarta nga impaduling ko keng kwara. Di naman ngamin malagip, no sa dino din ang iduliran na. Kakaisuna kwarta mi dahi dyan. Ang mga no ginastos na Ha? Anyat kaya't mo asawa? Kano adda imay na impa-deliver nga order na dito tersenak, pare. Adto na Na? Amangan ma at no ti impadulin mo a kwarta di imbati na abayad ti order na. Mare, nagkamalikan sa amin. Marcela mo tinakasurat iti dayto a parcel. Wan, iso ti usaran ni Mari Carmela ita, pare. Ah, kanya? Diyak kumakayat ti agsao, nga makapakonsensya mo nga may. Carmela, agpudno ka man kanya. Ha? Di kan agim didyam mo. Kunak man no insardeng mo ti agorder iti online. Katwan mat. Ita man kayo. Anya nga ti kahit asawin dayto. Ne, sa bali mat anagan tinakasurat lakay. Marcela, kuna na mat. Saan mat ang Marcela tinagan ko? Palusot ka pa ilang, ha? Di kan agliba, talagpudno ti kumarim kanya. Anya? Di mo namnamain at tao ti kwarta nga ipagkumugin ka. Kanayon lang na kasta. Nalabasan tayo kinaadik mo iti online shopping. Agulbod ka pa yung kanya. Ada ka maut, wala na kaw. Ada ka di manin masapul mao. Awan mo't ka day, nanang. Umay ko lang bayadan ti kwarta, binulod ko kala kayo. Awan ka di pa'y pangusaran nyo iti kwarta, yaw anak kaw. Nawadwad mo tinasingir ko abayad, tinatang minanang. Nasaya at mat nga rod no kasta. Kumusta nga iti asawam? Ay nanang, nagapa kami manan, iti napalabas alawas. No kasta. Saan na pa'y gayam nga insarden ti online shopping na? Saan nga ron, nanang? Amuyo ka di. Nalaing, ta sino katan na ba'y tinagan na iti Marcela? Saan lang nga dayta? Di na mo tin ipa-deliver iti balay, nanang. Iti tersena ni Mari Alma, ti pang-i-deliveran da. Ay, narikat ti kasta anak ko. Naskan nga ikam iti leksyon, tapno di na ulitin. Talaga, kasta ti plano ko, nanang. Saan na nasaya ti kasta nga aramidan ta asawa? Nagadulakid di nga order na. Sa mga rod ang mausar amin. Manungay tinasinger mo abayad tinatang lakay. At dati 15,000 na nagbate. Yung saan ko nga ipaggamgam ka. Apay nga eh. Manipod ita. Siyak pa iti mangimanage iti kwarta tayo. Ay nawaw. Siyak ti babae iti daytoy abalay, Juan. Wait, sika ti babae. Ngam di mo ammo ti mangidulin iti kwarta. Di mo ammo ti agtipid. Gapu iti dayta online shopping mo. May ibos atagos ti kwarta tayo. Kat, basta nga rudan. Sika nga rudan tagpalingkay. Wah, siyak pa lang ti mangibati. Narigatan. Ang mga no maibos manan atagos. Diyak to manan mapupuotan. Maibos manan amin a kwarta tayo. Just kidding. Naragsakan iti inaramid mo, Mari Alma. Di ka agiskandalo dito'y tersenak, Mari Carmela. Gapukan ka, saanan nga iyawat ni Juan ti bayad tinatang kanya. Apay nga'y asyak ti pabasula, Mare. Wen tasumpungera kan tumat ngamin. Nakalusot ko maday jay, no saan mo ngayon baga ti pudno ken kuana. Ay na, Mare, huston ti online shopping. Naadik kan. Anya launay ti order, aya iti online. Apay adi ka maumuma. Ay no, talagang agburburak ti darak ken kamare.
Anya nga ron ti bayad ko iti order ko amay deliver inton madamdama. Ammo mare, saan anasaya at tikas na? Saan mat adakas ti ag online shopping? Ngam kita mat at limitasyon mo. Priority latta ko mati masapsapol yung asang kapamilya, mare. Umapal ka laeng, iso akas tamat ti bagbagam. Awan gamin ti mangyaw, awat iti kwarta ken kaket. Ay saan, mare? Saan ka nga apalan? Agbalbaliw ka kitdi, tapno ag sublimanen ti panagtalag ti asawam ken ka. Please maten alakay. Please, matag. Anya manin dahil tangay order mo. Perfume ken lotion lakay. Please maten ikanak iti pagbayad ko. Kurang nga minti kwartak. Mano te order mo saan pa ana i-deliver? Dualaeng lakay. Ikan ka iti pagbayad mo ngamlas daytan. Wan lakay. Promise, maudi da ito yan. Ipangrunam ti masapul ti pamilya, tapno saan apakikinaawatan ket maliklikan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nga agpawit ka, piya anak ko. Saan ko pa'y ngamin abinayadan ti kwarta abinulod ko kada nana Dominga? Nakapawit ako nanang, urayan niyo lang. Ay, agyaman aklaunay, piya. Awan ang yaman na nanang. Anusan niyo pa'y lang timpawit ko Ada kami nang usarak iti daduma sweldo. Wen, mangipawit kan tumanen ano ang sweldo ka. Wen nanang. O sige, agpakada akon. Ada pa'y papanan mi iti amok. O sige, agan-anat ka anak ko. Hello, Pia. Kumusta kayo nanang? Nasaya at anak ko. Naalayo ka din, ti kwarta ngayon pawit ko. Wen, naalakon. Bayadan yung arudan ti kwarta binulod yung kadanana Dominga kung tata Cipriano tapno malpasan. Wen, amo kun dayta. Saan ang masapol nga ipalagip mo? Sige nga rudan nanang. Agpakada akpay. Adupay tinasken nga ramidag. Okay. Ay, nawaw. Nasapa kamot nga imay na Dominga. Ay, ti masapol mo. Nalipat ang samot tinting karim kanyak nida. Ha? Saan ka diya nagkari ka abayadam itati kwarta binulod mo ka na kami? Ay, nanana, pasensya kan Awan pa'y ngamin tinaipaw iti anak ko nga trabaho ijay abroad. Kasapulan mi ti kwarta. Makauray kayo mat Awan pa'y nga ro tinaipaw it ni Pia. Mano abulan nga gururay nida. Anya ngay nga ro ti maaramidak no talagang awan ti maibayad ko kan ka. Ay nawaw, kasi ka pa yan ti makaungat kanya. Naunag may tisinaay mo ba kay? Nakasingil ka kaday? Nagbayad ka din ni Nida? Saan pa'y nga rod lakay? Anya? Apay ka no? Awan ka no pa'y ti impaw it ni Pia. Nakita ko mo ta nagpaili din namin sanggal daw. Ay, nagrigat mat nga rod amasingir. Iso pa yan ti makaungat. Kaya baro man yung cellphone na. Nakitak nga rod itay lakay. Kas lang nginginaan ti cellphone na. Makita mo dito ba kay? Pangalaan na kung may tigatang na itingin na cellphone. Kaya hawam mo ti trabaho na. Umuna akarumwar lakay. Mapan kami pa'y makitang dan di talaod.
Nasa papay mat, dumingga bakat. Isu nga bilin ti pakitang danan bilakay. Masapa kami amang rugay, tapno masapa kami mat nga agawid. Aglalo pa'y kat matutudo ita. Asino ti kadwa maya? Ni Buboy lakay. Naibagla nga da maigatang iti masapsapol dito'y balay. San pa'y mat nga asino katandini dati kwarta binulod na. Sigurado ka kade, kabailan bakat. Ay, kat anusan alakay. Agbisinta, no santa nga agtrabaho. Sige, mapanak tumo ti tenda parinik maramdama. Isupay ti itangdan na kanyak amang reperi ti TV da. Muwan, mga nakapay nga umuna Adamot inlutok anatang. Isupay laang ti anusam asidaan lakay. Nanang Dominga, anyang aminin di ko nam itay. Iti ayan damanang nida, iti kalman, iti agsapa. Mapan ko kumasingiran ti bayad ti kwarta binulod na. No kasta nga ro, ang mga no si katay nang bugbugkawan na iti kalman. Diyak lang ngamin maawatan di bagbaga nga, taadamot at aramidik iti kusina mi. Ay kasta nga rod Buboy. Nagungat pa'y kanyak. Iti kasta nga idatyo, bugkawan na kayo pa'y laeng ma. Awan pa'y kano nga mintin pauit ni Pia. Kasanong awan ti impaw it ni Pia? Kasta imposible madayta. Nakita ang nagpaili din namin sa ngal daw. Kat adda ti baro cellphone na nana. Itay pa'y ama kadlawak aboboy. Ha? Anya ti sirip-siripam dita Tapno ibagak, asaan asika ti sirsiripek, manang nida, feeling ka man. Amangan mat no dagiti kawas ko a branded ang nakasalapay ti sirip-siripam. Ay na wow, pagan ano kumamo dagita branded abadong. Saan ko akabailan di kasta? Simple at lang nga tao ngam at least, awan ki utang ko. Kaslaad ta kayat mo asawa na. Nasaysaya atin simple ti panagbiang. Ngam ti agba ni asosyal, ngam agururay laeng mat iti paw ti daduma tao. Umapal ka lang ngamin. Tawan mangipaw-paw iti kwarta kan ka. Heh, sana ka naapalan niya. Napigsapay man. Kabailak pa'y trabaho para iti pagik. Sa may isa, di kaya tagbalin apalamunin laeng anya. Na, patpatamaan na ka di, ha? No napasagidan ka, may salaang tikat asawan day ta, manang. Manungal dawon ti napalabas. Yung mawala tamad ti ko naninita bayadan na ti utang na bakat. Hay nawan nga rod lakay. Ay. Diyak ko mga min ipabulod kan kwa na ti kakayso na kwartata. Gam na siyanak. Takuna naman akasapulan na lauunay ti kwarta. Ang mga kit din o dati kontak ni Boboy kan Pia. Apay kumalakay. Salud-sulten ta ka ma. No dati na ipawit ni Pia. Kasla imposible ba? Manun abulan ti napalabas. Ay, win nga agpaysaw. Saan ko ang napanunot day taadagaws? Mapanak tuman, iti ayan ni bakla intun madamdam, ha? Wen, tapno mo tayo. No asino tagul olbaw bakal. Ay nanana, no amuyo lang. Nagsungbat kami kan manang nida itay. Ay, nawaw. Anya manan ay ati sanyo ang nagkinaawatan. Feeling mat ngamin, ipagarup na nga apanak dagiti branded akawas na anak kasalapay. He, pagan anok ngay kumati branded abado na. Ay, kontrolam tangiwat mo, Boboy. Ang mga numangag na ka. Sapay agkaruba kayo laang. Uray, puno man ibagbaga. Anya nga minute ka sa pulan nyo aya. Ay, saludsudag ko mano. Ada kontak mo ka ni Pia. Anda, abay ka di. Ay, saludsudan man. Nupod no nga awampay ti impawit na akwarta ka ni nanang na. Ay, win nagpaiso niya. Naman, i-message ko man nagpaiso. Amangan mat na muna. Kat nakabayad din ni nanang na. Ngam saan pa'y matgayam.
Kumusta nga, Buboy? Nag-reply ka din ni Pia? Wen, yung madama ka no ti trabaho na. Ang tawag to ka no numalpas. Sige, urayag ti awag na. Wen yung magtuka kayo pa tagbuya tayo ititibi. Ay, wen man nagpaiso. At dati ka mo titi kusina. No kaya ti tagmerinda na, mapantoy laang mangala. Ay, madamdaman ton, Buboy. Sa anak pa'y matamabisen. Sige. Mapan kayo na ti kusina nung mabisin kayo Di kayo babae. Saklaang ti tao dito Hello? Ay, di ka kadintay ta, Nana Dominga? Awan, siyak daytoy, Pia balasang kaw. Kumusta kayo, Nana? Ay, nasaya at mat balasang kaw. Ay, sigangay, kumusta ka matan dita abroad? Nasayat mat, Nana. Ay, gayam. Sinukatan ka din ni Nana ang ti kwarta binulod na kada kayo? Saan pa'y nga road balasang kaw? Isu ti makagapo no apay ang nagpateksak ka ni Buboy. Adamat inpaw ito nga ibayan na, Nana. Ay, awan pa'y mating niyawat na. Makaungat pa'y kanyak no singirag. Anya? No, kasta. Anya nga taman ang tinangigatangan na iti kwarta nga inpaw ko. Ay, pasensya kayo na, Nana. Sana bale, inton sumaruno, idiritsok tulatan ka na kayo ti kwarta. I-text kunto ni Buboy no makapawitak, Nana. Ay na, agyaman na klauna ay Pia balasang kaw. Nakontakyo ka din ni Pia, bakit? Wan, magipaw ito kanumanan. Idiritso na kanu kadata. Nasaya ang mga runo kasta, bakit? Tapno agdamot o sa renta. Ay, naimpagpay ni Pia. Uy, nga ron, bakit? Nagasat launa ni Nita itanak na. Iso na lang. Takum kumporme matipang usaran na iti kwarta. Ang maipaw-paw iteng kwana. Ay, day tagarod lakay. Mayat tibiyag na ditoy. Ngam agrigrigat mod ni Pia nga anak na ija abroad. Agasam ngay day ta. Saan nga ang trabaho? Ni Pia pa iti agbayad iti utang na. Nariga mga min tagsasan maminsan bakit? Ang mga nuda tao pa ito mapadaksan. Anya ti umay mo ibaga, Buboy. Nana, ada ti good news mo kata kayo. Nag-text ni Pia kanya. Kat ada ka nung tinaipawit na kwarta. Siya akong ti mangala. Ay, nawaw! Ay, agyaman naklaunay, bakla! Awan tanyaman na nana. Pagayatak ti tumulong kada kayo. Ay, bayam! Ikan-kanto iti gunggunam. Umanayin ka ti kape. Umunag ka nga ruda, tagkapi tayo pa eh. Tapno maramanam ti inlutok asuman itay. Naibusan ti impawit mo a kwarta, Pia anak ko. Kaano ka di manan nga agpawit ka? Ada impawit ko, ngam bayad laang ti utang mo, Nanang. Indiritsok kada, Nana Dominga. Anya? Nasaysayatan ti kasta, Nanang. Amangan no saan mo manan nga itong pal. Awan ka di ti panagtalot mo kanyak, Pia. Ada nakadamagak, Nanang. Pasosyal kayo kano dita. Saan kayo kano agtrab-trabaho? Pudno ka di? Ay, nawaw. Asino tinalaing anagipulong kan ka? Dayjay ka di abakat Dominga. Saan ani Nana Dominga tinagipulong kanyak, Nanang? Pudno ka di tipulpulong dagiti kalugaran tayo? Nga ur-urayim na ang ti pawpawit ko a kwarta? Di ka agsao iti kasta, Pia. Tano awan ha? Awan kamat iti ayan mo ita. Narigat ti piyag dito'y abroad, Nanang. Tapno apmuyo. Ha? Siyak pa'y amis mo nga inam ti imutam, Pia. Pia! Pia! Agpudno ka man kanyak, Nana Dominga. Sika ka di tinagipulong kini Pia. Nasakit ka di tinakam mo no maamuan ni Pia dagiti ar-aramidam ditoy, Nida. Ha? Sumbungera kayo matlaunay. Ay, no syakti si ka. Maasyan ka kumamat iti anak mo.
Usaraman na saya at ti kwarta nga ipawpawit na. Diyak kumakayat ti makibiyang. Masyan ka kumamat iti anak mo ah. No kasta. Pudno, ada kayo tinagipulong kinipiya. Di ka nagpabaso na kasta, manang nila. Anya kumatiam mo ni Nana Dominga. Kat awan mo ti cellphone na. May sakamat, boboy! May sakamat aman nakibiyang! Amo manang nida. San anas na yati kasta kararamidem. Pasusya ni kalaunay. Sa isayang lang ti kwarta nagbanugan ni Pia. Agsardeng kan boboy. Sana bali, tanabayadan maten ti utang na kada kami. Bakit? Nalabasak ba ni Nida itanda Mrs. Cross? Ay nawaw, ang mga nunapan manan imutang. Agruruot bakit? Aya, Wey! Nakabiri siguro matay na dyan. No awan ti impawit ni Pia kwarta. ay nasaya at matkaroon no kastalakay. Kaasim at ni Pia, no sa isayangan laang ni Nida at ipawpawit na kwarta ka nagitibanag nga awan mat kaas-askan na. Uwin karon bakit? Naimbang ko na kuma. Ang mga nadamot tunong na. Ay pudno launay lakay. Dua tawanan ni Pia ija abroad, ngam awan pa'y laang naipundar na. Oh, imawag ka Pia. Madanaganak ngamin bakla. Saan mo na nasusumbbatan ni Nanang nagitiawag ko kankwana. Ang mga nun naupay mo idi sana ka nagpawpawit iti kwarta. Anya nga oras na imawag aya. Itay laang. No itay laang. Ang mga no busy ni Manang Nida. Iso adi na nasumbatan ti awag mo. Busy? Nakitang dan ngamin kini Mrs. Claus. Nalabasak na gruruot itay. Pudno? Wen, panag ko na, nakaamiris ni Nanang mo, Pia. Diyos ko, agyaman launay no kasta. Agyaman no kasta. Ipadas mo tumanang nga awagan, madamdama. Nakabistida ito sleeveless. Yan mental kalaulay ba? Bakit? Si kagayam tinubya ti anak ko balasan ko. Naimbag man ta nakapasyal ka. Wen, uncle. Apay nga angkel pa'y laeng. Ha? Tatang ko namlatan. Ha? Di tatang talaga. Advance kayo manin. Ang mga mapresure tinubyak tata. Ay, wing ka di. Ay, kung kunak lang dahil balasan ko. Mapanak pa iti kusina. Agmerinda kayo matay. Sigurado, mabisbisin kayo. Ano tar aramidam dito yung kusina, bakit? Imbes ang makiistorya ka itinubya ti anak ta. Anta ka dito. Apay aya nagado asal salud sudam si katitaw. Di mo ka di makita nga glutluto aka. Siya akong tagluto. Tas sikat sumango katakwada. Ay nawaw, apay kuma. Saan ko ang kurso na daday chay a babae para iti anak ta niya? Ya, apay ko ma. Napintas mo ni Yolanda. Agbagay danto pa. Aha! Kasya iti napintas. Ya. Nagpuskol ti make-up na. Sabay sa, jak man magustuhan ti kasjay akawis na. Hindi kasta pa lang alangan agad madlaw asa daot. Ay awanan, kaasin to ni Pipito no kwala kay. Ay na, italang ang makitam di tao. Ngum kastaki din ti bagpagam. Nakabagtay. At subli ka ni Jasala. Ituloy yun ti agsasarita. Ayaban kay tao no nakasagana ti pangaldawan tayaw. Agpakada akon, Auntie Nora. Agan-anad ka, balasang ka. Agyaman naklaunay itinaimas nga adobo nga impasangoy kanyak, Auntie. Inton maminsan tumanan. Na, adapay gayang plano na nga agsubli dito'y balay. Ay nawaw. Tanang, itulod ko ni Yolanda iti paradaan. Masapul ay nga itulod mo kat asidag ti paradaan. At takaditi parikot, nanang. Ah, ay kwa,
Ay, awan may tanak ka. O sige na, nagrobot kami nga ruder. Agrubat kami, auntie. Wan, agan-anad kayo. Ay, na makaang sakmet lang yung itinasayaan. Ay nawaw, jak amuking kanura bakit? Nakitam laang anak kamik up ni Yolanda. Panunutin mo din asa daw. Saan mo pa yun akayat para kinipipitong anak ta? Saan lang anay ta? Tsakmet lang magustuhan ti kulor ti buok na. Saan ang natural? Kino bagay na mapiman? Ay, nawaw! Awan lat ibagam no di bagay na! Nagngatuloonay mo ti standard mo. No may papanit ti manugang ta bakit? Sigud, mate. Sana mabalin a basta-basta ti maasawa ni Pipito Lakay. Jak ipalubos asadot ti maasawa na. Agsalding ka man. No kastala ka na yun. Amangan mo sa anton ang makaasawa ta anak ta. Nagado di ta ang babae. Nagadungag peso. Ngam saan mo't amabalin asikat ni mangibaga. No asino tirumbang nga ayatan ti anak ta. Adaman madlaw ko itiin ang pipito. Anya day ta, my loves. Nakitam ka din no kasanudak akitaan itay. Anya kahit masawa. From head to tumot ngamin, kun kas lalikliklikan nakpay. Ang mga no sa andak akayat para ken ka. Nakapay ko ma. Ninanang aya, ti makiden nakin ka. Siyak man. Uwin ang... Amo, my loves. Kasjay lang ninanang no damo. May ruwam kan tulak ta ka di, my loves. Sapay la kumaan. Kanayo nam to ti umay. Tapno agbalin kayo mo't aklos kan nana. Naimbagmag talagawid kan Pipito. Kunak man lumarabyan ka manan. Apay ka din na puto ti ulom nana. Isu ka di day jay tinubyam, ah? Isulaang mo ti babae nganyam amok ka na kayo kinitata nga. Jak kayat day jay ayulanda para ken ka. Naglawag asadot. Ay nawaw. Kasano ang maibagayo asadot tinubyak nanang? Katmatlaw may titilangana. Nagpuskol ti make-up na. Ken kasla naka-arte laon ay. Agsapol kalatan iti sa balay. Na, nakamake up lang, panunutan yun ang sado. At dati natalgid at trabaho ni Yolanda na. Basta, nagado a babae dita. Dayjay pailaang mat ayolanda tinapilen. Una lang, aduda, ngam ni Yolanda nga rudmat ti kahit ko. Ngam itikas na nga aramidan nyo. Amangan, no agbaak da taong. Rimual ka din ni nanang mo, Pipito anak ka. Bandatang, papanigan no tiyan ti kumari na. Apay ka din. At dalaing tinapatag nga ibagaking ka. Saan ngamin amabalin amangag na? Ta sigurado sakto malang ti pagpupudutan na no kwa. Anya din siya, tatang. Kasto ngamin anak ka. Saan akayat ni nanang mo ni Yolanda para king ka? Kas nga ti ko na kanya kidigal man, tatang. Yakman amo itiday ta nga inam anak ko. Panagkunak nasaya at mga tao ni Yolanda. Ay, nalipatak mo gayang tibayong ko. Na, Nay, apay akas na ti panangkita yung adwa kanya, Pipito. Lakay, kuha ba kay awang ba? Nakita tripayang mo iti silag ta iti kalman Adan dyan. Apay, sirip-siripin nyo nilalang, tatang. Wala, tapno makasigurado ta na panay. Kasano lang, numangnag na ti saritaan ta. Naibaglaan na, ta nagpukawadago si tay. Bayam mata manggag na, tatang. Ay nawaw, saan ang mabalik anak ko? Sigurado agurain niya, numaamuan na ti pagsasalitaan ta. Kabutang yun nilalang, tatang. Saan ba? Namdaklaan kalat nga gaba kami. Lumapasabak na ita. Sigurado nga iti salaman ang ti pagturuga. Madamag kuman marinura.
Nubya ka din ni Pipitaw, tay napintas a babae a kadwa na idinaminsan nga aldaw. Adaya man napinta sa kadwa na, Maray. Jay man naka-sleeveless kan naka-make up a kadwa na idinaminsan nga aldaw. Ay na, nagseksisi ka. No day jay ti agbalin a manugang mau. Ay na, sigurado a napipintas kan gwapo ti agbalin nga po ko, Maray. Anya? Ay nawaw, apayakas ta ti reaksyon mau. Kaslasan kamot anaragsak. Kasjay tinapintas ken kamaray. Napo daw lang ken napuskol ti make-up na. Iso akasla napintas, Maray. Padasam ti umasidig ken kwa na. Makla at ka siguradaw. Hey, Sikakit demot, Maray. saan lang aday ta, Maray? Nukit kita tilangana. Kasla sadot. Anya. Apay, Maray. Make up kan kawas ka diti pangibasaram iti sadot a tao ita. Wedding anniversary yung gayam kinitatang ito no may Sabado na. Apay kumano wedding anniversary may. Ay kit agsilibrar tayo Ay sana. Siya akong ti makamoy di kwarta mausar nanang. Ken ibagak to kin ni Yolanda, ta tumulong agluto. Nalaing day dyan agluto kay. Ay niya kumati bibi ang kauno na laing agluto tinobyam Amuyo ka din nanang. At ti restaurant na Bagyo. Sana basta-basta restaurant. Nagitilang at ti kwarta na ti makaunag iti day dyan restaurant. Ha? Day ti puno na lang. Iso nga ayaban tayong agluto para iti wedding anniversary yung kinitatan. Oray no napuskul ti make up na. Nagagday jay, nanang. Wedding anniversary da nanang kentatang itong Sabado, my loves. Umay kanto tagluto ka, ha? Uy, awan ti parikot no may papan iti dayta. Kayat kumat tapno makabanding ko ni nanang mo. Kasla adayo nga minkirik nana kanya. Huwag kaya. Mabaling ka di asan ka nga make up no umay ka? Apay ko ma. Sana bali ata napintas ka lang tawin. Uray awan ti make up mo. Ay na amumot amasapol anak ka make upak tunggal rumwara. Uray mamingsan laing. Ninalang tumang kami. Apay, anya ti ko na ni auntie aya. Di ka ko mamasaktan na. Dil-dilawan na kami ti make up mo. Napuskol ka na. Gaputa napuskol ti make up mo. Panunutan na pa yun asadot ka. Diyak man lang mo kanilanang mo. Super judgmental mo. Anya? Day talagayam ti makagapo. Sige, siya kon ti makaam mo, Pepito. Naimbag man ta nakaumay kayo landa balasan ka? Naibaga ngamin ni Pipito nga agluto kami kano angkal. Wen, isaw di nagniboluntaryo king ka. Maturog kalatan sa balay Sa nabalay, kadamit ti bakante sila Talusak no madamdam Agyaman naklaunay angkal. Sige, agbati kayo pa dito Ta mapan mi alayan ti babaw. At danaan ti mi ti kusina. Mapan kanto itayan nakalpasan ti panaginanap. Wen angkal. Ano sampay tagbati dito yung balay, my loves, ha? Sa nabali. Taasidag lang mo ti pangalaan mo ti baboy. Awan parikot no may papan iti day taabanag, Pepito. Tulungan kayon amang isagana kadagiti mailuto inton bigat, auntie. Ha? Oh, apayakas ta ti reaction nyo. Kasla naklaat kayo mat nakakita kanya. Yolanda. Da kayo mat, auntie. Sa anak laang nag-makeup. Kasla saan na kun mailasin. Ay nawaw. Napintas mo lang tagaya mo rin saan na naka-make-up. Adda ka di parikot, auntie. Ming-ming-mingan naklatamot akas na. Ay ikwa. Ay awan bait balasang ka. Ay tugaw ka. Tatulungan nakman nga raw. Sige, auntie. Isuro yung arod no anya ti aramida. Kung
Kasta nga eh. Anya timparamid ni nanang ken ka. Itay awan kami kinitatang. Nagadu, Pipito. Ken, okay kayo ka din. Siguro, imisan mat kanyak itay. Eh, nasayad ng garot ano kasta. Wanan, narigat mat ngamin no saan ko close ti agbalinton akatuganga. Kasta man di kahit ko kayo landa. Amom, di makibagay di pada matao. Sa maysa, oray no kasya ni nanang. Maano usam lata? Unak tumat kan kasyak ti makaam mo. Kitaam, iti saan nga agbayag, agbalin kaminton close kin ni nanang mo. Di mo mat imbagbaga kanyak nga imay gayam ti sunto bimanugang mo, maray. Ay, saan mo ba't kami na sinalunsod, Maray? Ay na, nagpintas lak tamaray. Uray saan ang naka-make up. Kitaam, nagagut. Amo na titimulong ang nagluto. Wen nga rod, Maray. Nagkamaliak. Kasano mo ngamin, maray. Injudge mo adagos jay tao. Naminsan laeng anakitam ang naka-make up. Pinanunot mo kit din asadot. Day tangarod kat, Maray. Ay, imbaglaangan ano saan na ananggag dagit imbagbagak ide. Sana bale, nawayapay mo ti panawon, maray. Agbalbaliw ka nga minun, tamang ano inton sumaruno. Maupayon ti manugang mo kuma. Ay awanan kaasin ni Pipito. Ay, aginana ka pa'y matayo landa. Sana balay, tadamat dagiti kukumarik at tumulong ang mga sikaso kadagiti bisita. Okay lang ang kanyak, Auntie Nora. Ay, nawaw, saan nga okay kanyak? Umay ka man kit day, taggidan taamangan. Ha? Ti kunak, isardeng mo pa'y laeng tar aramidam, taggidan taman amangan. Kantap no makapag-istorya tamatin ah. Mabiit lang nga rod, Auntie. Tagbuguak pa'y. Magawaam, sumurot ka kanya kay Jairwar, tamangala ak iti kananta. Agpakada akon, Auntie. Ay, mabit laeng, Yolanda. Apay ka di. Kaano nga min nagkalay sa kayo ka ni Pipitaw? Saan mi pa'y ang nagsarita, Auntie, may papan itiday taabanag, Auntie? Panagkunakit. Nakasagana kayo matang. Anya man tibagbagayo tinobya. Ah? Ay, salsalud-sudat lang. No kaano nga agkalay sa kayaw. Takno oray dito yan balayan nga agnag. Anya? No saanan ang masapol nga itultulod mo ija balayda. Ay nawaw. Dumting tulad na rin nanang. Nayunan mila ang turnong me. Amom titaw. Nagagat magayam ni Yolanda. Kan saan lang aday talakay. Napintas lata uray saan ang naka-make up. Ita, ang bumang. Wen. Ay nawaw. Siyak nga rin timabain kan kwa na lakay. Eh, nawaw. Normal lang day tabagay. Kinintun maminsan, di ka ngamin agbalay na judgmental. Hindi ka agpakalain. Naimbaglaan na, tanaalos ni Yolanda. No sa bali at tao, tinagaramida mitigas jay. Amangan no nakangagkan. Wen lakay. Saanan ang maulit? Rumbaglaan, bakit? Tano maulit pa eh. Talaga ang makangag kamot kanyak. Ay, nawaw! Saan tayo kumanga agbalin a judgmental? No saan tayo pa'y nga amo, ti husto a kinatao ti pada tayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite.
agyaman kami, itin kay panang tarabay.